Jack. Cia. Cia, Jack. Iya. Boleh, stop, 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 stop. Awas, jang talewat. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea Utu. Selamat pagi, Tin. Selamat pagi juga. Apa kabar? Ada sehat-sehat. Kiapa ini miring bagini bisa ada ini? Satu panjang, satu pendek. Begitulah kehidupan. Iyo toh. Dorang bilang, deng cuaca. Ada ujang, ada panas. Pokoknya berubah-berubah, iya, ada, beda-beda lagi. Cuacanya tatamba, bukan cuma ujang deng panas, deng somu-somu. Iya. Kong ngana pe kabar hari ini apa, dang? Ada bae-bae, sehat-sehat, lancar-lancar, aman-aman. Torang dua masih boleh baku dapa di hari Senin ini, tanggal 23 Juni 2025. Mar memang ini batuk ini nda mo ilang-ilang, no. Ya, so bagitu cuaca. Lama skali. Mar dia mangarti skali pa kita. Ah, iya, iya. Karena tau-tau batuk itu kalo so mo sembuh, depe babunyi seperti apa? Ah, bagimana, Tin? Guntur pun kalah. Kong ja beking malo dang. Ah, iya. Mar kita tu hari Jumat kita pigi hari jadi, pigi orang kaweng, pigi di gereja, manyanyi lagi di gereja. Tadi malam kita bapimpin ibadah, ih, nyanda batuk. Nyanda batuk, iya, dia mangarti pa kita. Dia ja lia-lia, no? Dia nda musti beking malo pa kita. Mar kalu di tampa tidor, aduh. Mar biasanya tu suara dorang bilang, "Anak rupa penyanyi rock." Lebih seksi, kang. Iyo. Lebih seksi. Dorang bilang serak-serak, aduhai dah. Eh, yang penting bersyukur jo. Amin. Karena tadi kita dari oto ta so dengar. Kong kita so lia jadwal Pro 1, Pro 2, Pro 4. Aduh, orang-orang yang nimau baober samua. Terpaksa kita lang maju jo. Toh? Mudah-mudahan nyanda tersendat-sendat. Iya. Toh? Yang penting torang bersyukur. Ada saki, ada sehat, tetap bersyukur. Torang boleh bangun menikmati hari yang baru. Iya. Nafas kehidupan yang Tuhan so kase, itu ya so bersyukur. Biasa kok kalau torang so bahibur orang, biasanya tu penyakit itu ja ilang pelang-pelang. Penyakit ilang. Bukan dia pi pa orang, bukan, dia ilang. Dia ilang pelang-pelang. Mar kalau menurut dokter kok, tu hari Utu da babatuk dang, Utu dia bilang, penyakit batuk kayak ini ada bermacam-macam. Iyo, ada tu lama ja bae, kang. Ada kata tu berapa tahun. Ada 1 bulan, ada 3 bulan, ada 1 tahun. Ada tu 100 hari. Iyo, macam-macam. Utu bilang sama deng padi dang dia. Sama deng tu padi 100 hari. Ta heran no, kang. Iyo. Pake bagitu le. Yang penting torang pagi-pagi bagimana kabar dang? Iya. Toh? Ngoni pendengar yang sementara badengar, banonton, baik di radio kacil, radio basar, di RRI Digital, di streaming RRI Manado, di YouTube dan di FB. Iya. Kalau di TikTok kita lagi malas mau basiaran langsung. Lantaran biasa terpengaruh cuaca deng lagi kurang sehat. Keadaan. Jadi, apa kabar ngoni? Dong so tatawa. Iya. Senyum dulu dang. Ada yang susah skali mo senyum, pe mahal le mo senyum do e. Menikmati hari jo, biar dingin-dingin. Cuma le mo senyum kong pe susah. Toh? Senang-senang kok pagi-pagi. Bahagia-bahagia. Nyanda usah bilang, "Uh, kita bagini, baik sudah jo." Apalagi pe bangun pagi, torang langsung dorang bilang menikmati ciptaan Tuhan, baca firman, berdoa. Baru torang so berdoa, torang so serahkan pa Tuhan samua torang pe aktivitas sepanjang hari ini. Sepanjang hari, tong pe kehidupan. Supaya Tuhan tolong, Tuhan berkati, di mana pun torang pigi, Tuhan ada sertai. Amin. Mar kalau ngana mengeluh, ngana kuatir, nda jadi no. Tuhan nyanda mo sertai, ngana kote nda percaya. Tuhan bilang, "Kita ngana percaya, kita mo sertai, sudah jo ngana kuatir kote." Toh? No, ngana inga-inga turus. Iyo, ngana inga-inga, ngana tako-tako, berarti ngana nda percaya. Betul. Kalau ngana tetap tako, ngana tetap kuatir, ngana tetap marah. Iya. Toh? Ngana tetap muka sembut, muka marah. Bagimana le itu? Iyo, sama deng dong bilang, kalo torang pe bangun pagi, torang pe muka so berseri-seri, dia tabawa terus. Sampe ngana so mo tidor. Iyo, so mo tidor ulang. Berseri-seri terus, toh? Jadi bahagia-bahagia jo. Iyo. Kalo apa so depe kurang, apa so depe rugi. Kalo cuma mo bahagia, kalo cuma mo senyum, cuma mo tertawa. Kita di mana itu tu ada orang bilang bagini, "Eh, kita jadi pantatawa." Karena Ta jadi dengar Baober. Tu lagu kita pamalas. Oh, bagus lah, Bang. Iya. Kong ta bilang, "Pantas ngana awet muda." Iya. Berarti ada perubahan hidup. Ada perubahan. Cuma mo tatawa lagi kong pe siksa. Setengah mati. Nyanda bayar lagi, to? Cuma mo senyum le, kwa. Cuma mo senyum le. Banyak, memang banyak sekarang orang ja basenyum-senyum sandiri. Ada tu orang yang susah sekali senyum. Iya. Kong torang pe batamang ja, torang pe istilah bagini. "Aduh, pe hemat do." Kan dulu hemat apa? Pe hemat senyum do, eh. Sedang, sedang bilang, "Kiapa dia?" Hemat. Iya. Sedang senyum hemat, apalagi tu laeng. Oke, torang mo salam dulu. Torang mo salam selamat pagi bagi yang ada di rumah. Di rumah tangga maupun yang ada tangga. Di rumah makan. Di rumah kopi. Di rumah sakit. Di rumah-rumah tahanan juga. Selamat pagi samua. Iyo, samua. Salam sehat samua. Kemudian torang mo salam juga torang pe lansia tu. Oma, opa. Tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Deng torang pe ade-ade samua. Selamat pagi. Torang pe sudara-sudara disabilitas. Ya. Pagi samua. Dong bilang, luar biasa. Yes, yes. Pagi-pagi dorang so siap-siap di muka radio samua. Iyo to? Dong bilang, kurang itu batamang pe pagi, pe bangun pagi, kita ja batamang akang deng pa dorang pe kehidupan sehari-hari. Sehari-hari. Torang mo salam torang pe pemerintah mulai dari pusat. Iya. Pak Presiden, Wakil Presiden, selamat pagi, salam sehat. Iya, pembantu, diberkati terus. Amin. Di pembantu-pembantu presiden, anggota Kabinet Merah Putih, para menteri, anggota dewan juga. Iya, to, samua apa. Kong turung-turung ke tu, iya, torang pe daerah. Daerah, Sulawesi Utara. Provinsi, kabupaten, kota. Pak Gubernur, Wakil Gubernur. Iya, bupati, wakil bupati, wali kota, wakil wali kota. Iya. Samua sampe di kecamatan, di kelurahan, di lingkungan-lingkungan. Iya. Semoga tugas-tugas bisa berjalan dengan baik. Amin. Torang mo salam juga torang pe TNI Polri. TNI Polri. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Siap. Siap, 86. 86. Nah, bukang 85 atau 87. 85 kurang, 86 tambah. Iya. 87 so talewat. Torang mo salam juga torang pe tokoh-tokoh agama. Ya, tokoh-tokoh masyarakat. Torang pe pegawai-pegawai ASN, BUMN, ya, pegawai swasta, buruh, nelayan, pedagang, petani, sopir. Iya, guru-guru, dosen-dosen, perawat, dokter, nurse, samua. Samua. Tidak terkecuali. Kalau ada ketinggalan, maaf. Mohon maaf. Syafaatnya nyanda lengkap. Iya. Yang di jalang, Utu. Sementara menuju ke tempat tugas, ada babadengar di oto. Ada rencana, ada mo pi di mana, hati-hati di jalan. Iya. Semoga tiba dengan selamat, to? Amin. Yang ada babadengar di pasar-pasar, di kobong-kobong juga, di terminal-terminal, di bengkel-bengkel, di pom-pom bensin, selamat pagi. Di perau-perau, iya, di rompon, di kapal, di apa lagi, di rakit. Rakit. Yang di bagian penjualan UMKM, nasi kuning, tinutuan. Macam-macam. Aduh, dorang so mulai badengar pagi-pagi bagini. Ada tu paket-paket 10.000 di oto-oto dang. Deng di pasar, pasar kata di, apa itu, payung-payung besar. Di kantin-kantin pembangunan lagi. Kantin pembangunan. Selamat pagi. Selamat pagi samua. Samua pokoknya tidak terkecuali. Tidak terkecuali. Yang penting Utu deng Tin so salam samua. Betul. Kong, apa? Kemarin torang bacarita. Iya. Kong bacarita bagini, "Aduh, ngoni ini talia-lia, nyanda mo maso surga ngoni." Lantaran? Kong ini Novi da bilang. Karena kita lia ngoni ini so palsu samua. To? Kaya kata serta mati kata, kong malaikat bilang, "Novi, maju." Maju. Kong malaikat mulai lia. Aduh, bukang Novi ini yang asli, no. Iya, so laeng. So laeng. Bukang Sulis yang asli ini. Kiapa dang? Ini kening so laeng, bulu mata so laeng, to. Aduh, geser dulu, geser, geser. Ganti le satu. Aduh, so laeng ini, no. Pangge-pangge. Ta so nda kenal pa ngana, no. Pangge pa Herda lagi. Ngana so nyanda asli ngana. Kong tong tatawa tu. Butul. Iya. Dia bilang, "Dia so nda dapa kanal." Iya. Karena so palsu samua. Iya. Kita lia biasa ngana pe alis cuma 10 bulu-bulu. Mar ini so pe banya. So pe banya. Kong malaikat bilang, so malakat samua. Malaikat bilang, "Kembali jo, ta belum ta nda kenal pa ngana." So laeng ngana ini. Kong kita lia di ibadah kemarin. Iya. Ini tong pe pendeta, masa subuh to kita, Pendeta Arlando. Iya, iya. Dia cerita bagini. Ini kata ada tu pendeta, baru kata dilantik pendeta pelayanan, pendeta baru kata. Kong di satu jemaat. Kong setiap dia bapimpin, dia bapimpin, ada kote orang yang ja iko pa dia, dia badengar dia pe renungan. Ini satu pemuda ini. Dia iko, setiap kong dia bilang, "Pendeta." Kong pendeta bilang, "Kiapa dang?" "Ta da dengar, pendeta pe khotbah cuma itu-itu do, eh." Kong pendeta bilang, "Masa le? Ngana ja dengar to?" "Pokoknya di mana pendeta melayani, kita iko." Kita pigi. Oh, pendeta bilang, "Minggu depan jo dang. Kita ada mo melayani di kolom ini." Iya, dia pigi. Dia iko le, iya, tama iko. Pindah lagi, dia iko. Kong ulang dia, "Pendeta, itu-itu no pendeta pe renungan." Kong pendeta bilang, "Kong ngana ja dengar butul?" "Ta ja dengar, pendeta pe renungan cuma itu-itu." Itu-itu saja. Kong pendeta tanya pa dia, "Kong ngana so lakukan tu renungan? Tu firman itu?" Pendeta, kong dia bilang, "Belum." Pendeta bilang, "So banya ta da dengar, mar nda lakukan." Sama deng nyanda jo. Baru cuma itu-itu ngana belum lakukan, apalagi tu firman so banya. Sering cuma itu-itu ngana nya beking. Kong ngana so lakukan jo tu firman? Belum. Ya, so dengar-dengar kong nda lakukan. Berarti dia cuma cari pendeta pe kesalahan. Sama deng dorang. Sedang ja bilang-bilang hari-hari ngoni nya, nyanda lupa. Ngoni lupa. Ngoni lupa, apalagi nyanda ja bilang. Lebe lupa gitu. Ini cuma carita. Iyo, cuma cerita. Cuma carita, to? Mar kalau barasa tersinggung, terserah jo, no? Terserah. Itu so kembalilah kali jalan yang benar. Bertobat jo capat. Mar ini le, Tin, Utu pe pengalaman. Tu tanggal 20 Utu da babayar ke sana listrik. To, torang kwa bayar-bayar rekening. Oh. Kan masih 900, masih pake meter dang. Iya. Kalau tu lain kan so pake listrik pinter. Kalau torang belum talalu pinter. Ngoni masih bodok. Ada bayar ke sana do, Tin, ada nae skali tu hari. Berapa do, eh? Aduh, na nae so sekitar 50% ini listrik, no. Karena? Jadi biasa kan Utu kan cuma ja bayar umpamanya dang. Umpamanya ja bayar dang 10 pera. Iya, iya. Biasa tiap bulan dang nyanda lari, nyanda ja lari dari 10 pera, umpamanya ini. Aduh, serta tu tanggal 20 baru-baru ini, di bulan Juni, berarti tu bulan Mei punya to ini. So sekitar 15 ribu. Utu bilang, "Hah? Nyanda salah ini." So nae 50%. Atau ngana pe pemakaian sto? Aduh, samua, Tin, no, di kampung ada ya, apa di kampung pa torang kok masih ada yang 450. Oh. Itu kok apa baru padang listrik dulu-dulu, tang. Subsidi kok ada orang itu, ada yang 900, 1200, samua juga dorang mengeluh. Pitanya no pa PLN. Ya nanti jo kalau apa. Kiapa kita bayar mahal begini? Mar kalau nya bayar dorang semua bikin putus. Kong dia bilang begini, "Sesuai dengan pemakaian." Pemakaian. Mar memang biar dari kita. Iya, mar ada berita naik, listrik naik. Memang ketu ada apa tuh, ada bilang, "Oh, tuh bulan ini ada korting diskon 50%." Dorang bilang, "Ih, nyanda jadi itu. Naik, iyo, malah naik 50% ini tu meter, no." Kage dia minta balas yang lalu da gratis, ya, da potong. Ada potong, sudah. Bayar mahal. Januari, Februari do itu lama sekali. Kalau kita listrik pinter masih tetap, pemakaian begitu tetap. Heeh, tu orang-orang di kampung dang pa torang dong bilang, "Co tanya akang ke sana pa Tin." Tu bilang. Kiapa kita direktur PLN? Utu bilang bagini, "Kiapa dia kok sekretaris dari direktur, so?" Tapi bilang, supaya dang dorang bilang kalau dia sama, Utu bilang, "Oh, dia listrik pinter." Dia so beli-beli apa itu rupa beli token. Token, rupa pulsa. Iyo. Jadi beda. Kita 2200. 2200. Mar nanti betul no dong bilang, nanti no mo batanya. Kalau kan no batanya, biasa ada apa ya depe beda ini, tanya no, bagaimana? Karena itu kenaikan. Karena itu kan dorang datang periksa tuh. Iyo, dorang datang dong foto. Coba jo perbandingan ini pemakaian biasa kok begitu. Iyo, nanti buat tanya ada kan ada tuh dia naik serentak, ya berarti bukan kesalahan, bukan cuma ngana pe pemakaian yang itu berarti semua so ada tahu dang. Pokoknya kita tahu nanti batanya. Biasa kan ada tuh orang dia datang bafoto toh. Iyo. Iyo, nah, nanti tanya pa dorang. Mungkin dia datang pa ngana. Iyo, iyo. Mo bafoto ko anjing dusu. Itu le, no. Terpaksa dia pake tu lalu punya. Mungkin pa Utu nyanda ada anjing, mar mungkin so ada tu anjing di rumah laeng. Dia bilang, "Awas, mau jo. Kita dapa ngoni." Atau pagar da kunci, ta dapa ngoni di pembayaran. Ta cuma mo foto dari jauh. Mar kita mo bilang ini harga bahan pokok. Iyo. Kita pagi-pagi jam 6 so di pasar tadi. Oh. Eh, torang pe topik le kote. Pas, oh iya, tong pe topik hari ini tentang fluktuasi harga pangan dan kebutuhan pokok. Kita dari pasar tadi. Iya. Kong, aduh, batang bawang pe susah skali mo cari, Utu. Kong so nae. So nae kong ta lia orang bajual kurang, mungkin hari Senin sto. Iyo. Jadi ini harga-harga bahan pokok, ikang so mahal. Mahal, rica, bawang, barito. Jadi ada di sejumlah bahan pokok di pasar tradisional Kota Manado ada mengalami kelonjakan signifikan. Ah, depe harga. Salah satu itu komoditas yang paling terdampak itu adalah cabe alias rica. Rica. Jadi kalau mulu rica-rica, iyo, mahal kasiang sekarang. Tu hari kan da sempat turun sampe 60. 60. Sekarang so nae 80 ribu. Duh, nae jaha-jaha itu. Jaha skali le dia. Dapa rasa itu, Tin. Pambae dia, panjaha dia pe kenaikan. So itu no dong bilang, kang. Jadi ini kenaikan itu, ini katu dipicu oleh apa? Cuaca buruk, toh? Dan berkurangnya pasokan. Biasa. Ini hukum ekonomi, hukum pasar. Iya. Kalau permintaan banyak, kong persediaan kurang, sadiki, maka mahal. Kalau permintaan kurang, persediaan banyak, murah skali. So itu, no? Kalau persediaan banyak, permintaan banyak, normal depe harga. Normal depe harga, nyanda apa. Mar mo beking bagimana katu? Memang ujang terus ini, no. Ujang. Jadi dorang bilang, ya cuaca, jadi pasokan jadi sadiki. Kan ada bilang ini cuaca apa, ke musim kemarau. Iya. Tapi akang apa bilang tadi musim kemarau apa? Kemarau basah. Oh, ada dang kemarau basah. Betul lah, kita tahu kemarau itu kemarau kering. Orang BMKG da bilang, ini kuat tu, kita bilang, "Ih, kiapa ngoni ja bilang ini musim kemarau basah?" Oh, musim kemarau mar ja ba ujang dang. Jadi depe suhu dingin, bagitu kata. Deng apa le, Utu? Ada di beberapa supermarket deng ada di torang pe, di apa, warung sembako. Warung, iya, iya. Susah skali cari beras. Iyo, kita tu hari Jumat kita ada cari-cari. Ada nae le kata sto depe harga le. Bukang, kita curiga jang dorang so batahang. Iya, iya. Karena mo nae. Jadi dorang so batampung dang. Iya, iya. Jadi nyanda ada beras. Abis di sini, abis, ini abis. Padahal kalau mo pikir, kalau dengar-dengar di berita, pemerintah da bilang, iyo, Bulog menyediakan, toh? Persediaan beras aman. Iyo, toh? Aman sampe tahun 2026. Torang pe negara ini so penghasil beras banya. Menteri Pertanian kasiang so nyanda pulang-pulang rumah. Kurang di kobong terus dia. Iyo to, man. Lantaran di daerah-daerah, oh, torang jo lia dengar-dengar di berita di RRI. Ayo to, dengar-dengar, nonton di televisi. Ah, torang pe pemerintah sekarang, odoh, di mana panen? Ada so panen jagung, panen padi, so bilang panen, panen. TNI Polri batanang. Batanang samua. Mar kiapa ini da mahal-mahal, kang? Tau le sto no, ada permainan. Dorang sto kira ini permainan catur, kelereng. Atau kelereng, atau permainan hobo-hobo. Atau layang-layang alias falinggir. Mar juga katu ada tu bagitu tu, dorang juga bilang, kadang-kadang juga ada banya barang, mar ya permainan-permainan di pasar. Dorang tahang dang. Mar nyanda mungkin kalau pemerintah kan so bilang, berarti depe apa di pasar musti ada, dorang bilang ada operasi pasar. Nah, begitu. Jadi sabar jo. Iya. So bagitu. Pokoknya kita tu hari Sabtu da pi pasar. Tadi kan pi pasar dari ada mo ada acara di rumah. Ya, hari Sabtu da pi pasar, ada bawa 300 ribu cuma rampa-rampa ikang dua macam. Iyo tu. Rampa-rampa deng ikang dua macam cuma tara dapa bli. Atau sto, Tin. Depe tatamba tahu deng tempe. Atau sto, Tin, lantaran ini kan tiap hari Minggu so ada pengucapan-pengucapan. Kong mahal. Kong mulai dorang lantaran kalau umpamanya tu baru-baru ini ada pengucapan di Bitung, pengucapan di Bolamangondo. Iyo to, jadi mungkin sto itu, sto dong ja lia ada hari-hari besar. Hari besar. Kong dong, itu no ta bilang, nyanda mungkin itu depe persediaan banyak kong mo mahal tu harga. Berarti memang depe persediaan kurang. Dengan ini cuaca-cuaca ini no, kang. Aduh. Bayangkan beras jo sudah bermain di 17 ribu no. Aduh, sudah jo itu, mar mo cari ini dang nyanda ada dang. Iyo, setengah mati dang. Satu hari Jumat kita so maso kaluar, maso kaluar, so, "Oh, Bu, belum ada, mungkin sabantar so maso." Iyo. Pulang kantor tapi cari, "Belum ada, Bu." Tapi, "Ih, bagaimana le ini?" Ta bilang. Apakah membeli sembako juga pakai orang dalam? Apakah membeli sembako KKN. KKN. Apakah harus seperti itu? Mar torang pe topik hari ini tentang fluktuasi harga pangan dan kebutuhan pokok. Jadi fluktuasi harga pangan dan bahan pokok itu adalah perubahan harga yang sering terjadi pada kebutuhan sehari-hari. Baik itu naik maupun turun. Turun. Naik turun, naik turun. Turun. Jadi ada beberapa faktor yang mempengaruhi fluktuasi ini. Itu adalah perubahan iklim, cuaca toh. Perubahan musim. Kemudian permintaan dan penawaran. Iya, pasokan-pasokan. Serta depe biaya produksi. Iya, betul. Kemudian fluktuasi ini, harga ini dapat berdampak pada daya beli masyarakat, terutama mereka yang berpenghasilan rendah, serta dapat memicu itu inflasi. Sama deng dong bilang ini fluktuasi kan, ini dor sama deng dong bilang dia pe harga kok sama deng, oh, udah mengalami naik turun dia pe harga. Umpamanya dia pe harga berubah-ubah. Berubah-ubah. Ini hari laeng, ini hari 60, besok 62. Ini hari 62, besok 60 kembali. Ah, dia turun 60 ulang. Ulang dia naik 65, apa begitu? Iya. Iya, dia kira ini suhu sto. Panas dalam. Dia kira sini main lompat-lompat sto. Jadi ini faktor-faktor penyebab fluktuasi harga pangan. Misalnya perubahan iklim toh. Jadi cuaca ekstrim seperti sekarang ujang-ujang, ujang, kemudian panas. Mungkin kekeringan atau musim kemarau yang berkepanjangan. Torang bukan kemarau, hujan berkepanjangan. Iya, hujan berkepanjangan. Jadi itu dapat merusak tanaman pangan, sehingga dapat mengurangi itu pasokan dan menyebabkan ini harga naik. Iyo, sama dengan kan dong bilang, kalau banyak ujang, apa kote? Rica tu mahal, oh, tomat mahal, kang. Kalau panas itu rica yang mahal. Rica yang mahal. Oh, bagitu dang. Jadi permintaan dan penawaran itu, kenaikan permintaan menjelang misalnya ada hari raya, rupa ngana bilang pengucapan, pengucapan. Atau musim tertentu, itu dapat mendorong itu harga naik. Iya, betul. No, sementara yang terbatas juga dapat menyebabkan hal yang sama. Misalnya penyediaan terbatas, itu no dialami. Iya, jadi dorang bisa itu no bilang perubahan-perubahan ko ini. Lantaran dulu dong bilang, oh, kalau mengalami fluktuasi, naik turun harga gara-gara cuaca, gara-gara dia pe pasokan kurang. Begitu biasanya itu tuh. Jadi ada lagi biaya produksi, kenaikan harga bahan bakar misalnya. Misalnya juga pupuk nae, atau biaya transportasi, itu dapat meningkatkan depe biaya produksi, yang pada akhirnya itu akan tercermin dalam apa? Harga jual produk pangan. Itu depe pengaruh-pengaruh itu. Sama dong bilang, nyanda tetap kok nih harga ini. Coba kok kasih tetap. Pokoknya dia sama deng cuaca, ujang panas, ujang panas. Naik turun, naik turun. Iya. Sama deng tu cirita dang. Tu nyanda lainnya. Tu adek manangis terus, kong ngana manangis terus, nyanda lama mama so mo kase pa tu om di sebelah pa ngana. Iyo to. Kong tu om kote so lewat, kong bilang, "Eh, ibu, kase tetap jo kamari." Iyo to. So lewat kita pe apa? Sama deng ini no, sama deng ketidaktetapan harga rica. Ini inflasi. Kalau inflasi itu kenaikan harga yang pada umumnya termasuk harga pangan dapat disebabkan oleh inflasi yang menyebabkan daya beli masyarakat menurun. Nah, itu. Jadi dia turun. Kemudian ada struktur pasar lagi. Misalnya ketidakseimbangan dalam struktur pasar seperti kurangnya persaingan atau adanya monopoli dapat menyebabkan harga pangan menjadi tidak stabil. Jadi ada berbagai-bagai faktor. Kemudian depe distribusi. Toh, masalah dalam sistem distribusi seperti depe transportasi yang nyanda efisien atau kerusakan produk, toh, selama pengiriman itu ada kerusakan-kerusakan, dong mo hitung itu. Kalau dong so mo jual. Iya, salah satu juga kan dong ja bilang, oh, gagal panen. Itu menyebab kenaikan harga, gagal panen atau apa. Kadang-kadang kan torang ja lia toh, aduh, kiapa torang pe rica do ini, so mo panen, kong dia pe stenga so busu. Aduh, napa so banyak hama. Gagal panen menyebabkan juga fluktuasi. Kita pe rica di sei rumah cuma dua pohong, tu satu pohong banyak skali depe buah. Kong kita taru kira, oh, ternyata tu rica kita ja gunting kalau mo panen dang. Oh, bagitu. Ta gunting-gunting, ih, dia berbuah banyak skali, Utu. Cuma satu pohong itu yang banyak skali depe buah. Ada kok kadang-kadang ja pete, kan? Ni mulai kita gunting, ta ja gunting dang depe antara rica deng tu depe tangkai itu. Tagunting-gunting, no. Itu bagus. Ih, dia berbuah banyak sekali, Utu. Utu pe di belakang rumah ada lima so apa. Jadi jang ja tarik begini, maraju. Itu le mo bilang pa Tin. Nimbole. Aduh, tu kacili kalau dia mo makang mi atau apa, dia kurang ja pi, aduh, dia langsung ja tarik bagitu. Maraju dia. Bukang cuma rica tacabu, deng depe pohong mo tacabu. Sama deng orang, ngana mo pangge kong ngana ela di rambu. Ngana ela itu pohong bagitu. Jadi ini dampak fluktuasi harga pangan itu. Misalnya daya beli menurun, toh. Kenaikan harga bahan pokok dapat mengurangi daya beli masyarakat. Terutama dorang yang berpenghasilan rendah. Karena pendapatan nyanda sebanding dengan kenaikan harga. Misalnya dia kalau beli ini bahan pokok ini, rica, tomat, dia beli setengah kilo. Karena katu mahal, toh, dia cuma beli seperempat. Dia cuma beli seperempat atau coba, ini 20 ribu ngana kase jo, bawang, rica, tomat, lemong. Campur. Bagitu toh? Dorang bilang campur. Jadi daya beli kurang. Iyo. Kemudian depe inflasi, depe apa, fluktuasi, inflasi. Inflasi ini depe fluktuasi harga pangan dapat berkontribusi pada inflasi karena pangan ini kan merupakan salah satu komponen utama pangan toh, kebutuhan manusia. Jadi itu dalam perhitungan indeks harga konsumen. Jadi depe komponen utama dalam perhitungan indeks harga konsumen. Iya, sama dia bilang, sama dia bilang, Tin bilang kebutuhan manusia. Lantaran walaupun mahal, sama deng tadi Utu dengar berita. Tu ibu-ibu dia bilang, "Ya, biar mahal, torang tetap mo beli beras." Tetap. Kan, tetap torang mo beli rica. Karena torang perlu. Perlu, toh? Kebutuhan sehari-hari, kebutuhan manusia. Dong bilang, bukang orang Manado kong makang kasiang. Iyo. Ya, sedang anak-anak suka mo makang yang pedis-pedis. Iyo. Kemudian bisa saja terjadi kemiskinan. Apa? Kenaikan harga bahan pokok dapat mendorong lebih banyak orang yang jatuh ke dalam kemiskinan. Nah, itu. Karena apa? Kesulitan memenuhi kebutuhan dasar. Lantaran harga so melonjak toh. Iyo. So mengalami fluktuasi, kadang-kadang nae. Pas di saat kasiang torang nae, torang butuh atau ada satu permintaan-permintaan yang mo lebih. Betul. Iyo no. Dan memang tu fluktuasi itu dorang dia bilang, dang ini kan satu kondisi lonjakan atau nyanda tetap dang depe harga. Depe. Naik turun, naik turun. Iyo, ini dipengaruhi, berubah-berubah. Dipengaruhi kita oleh permintaan, mungkin sama deng Tin bilang tadi, iyo, cuaca. Permintaan banyak, cuaca yang berubah-rubah, menyebabkan umpamanya gagal panen, banyak juga itu no. Jadi ini upaya mengatasi fluktuasi harga itu. Iya. Pemerintah perlu melakukan stabilisasi harga, yaitu melalui berbagai kebijakan seperti subsidi, toh, Iya, iya. Operasi pasar ngana bilang tadi, atau pengaturan ini tata niaga. Kemudian meningkatkan efisiensi produksi dan distribusi pangan, iya, supaya mengurangi apa, biaya dan menjaga ketersediaan. Iyo. Dan mendorong apa, diversifikasi pangan untuk supaya mengurangi itu ketergantungan pada satu jenis komoditas. Iya, betul. Jadi kurangi itu tergantung pada satu ini komoditas ini. Betul. Toh? Jadi torang ketergantungan satu. Umpamanya no rica, ada rica mahal. Rica mahal. Orang cuma rica yang torang perhatikan. Padahal masih boleh di laeng toh, torang boleh. No, napa ngoni, tomat nae jaja. Umpamanya beras terlalu banyak. Nda apa-apa torang ganti dengan apa, non beras. Iya. Iya toh, umpama ubi, pisang. Di tu hari dan di salah satu daerah dang, di Tin, masih di Sulawesi Utara, depe pemerintah bilang dua kali dia no rice. Iya, jadi tidak makan beras. Tidak makan, iyo, beras. Makan pisang atau ubi. Pisang, ubi. Aduh, mar enak juga no. Itu sehat kasiang. Mar ya so begitu. Memang itu dia pemerintah bilang semakin banyak permintaan, Iyo. Iya, semakin apa juga melonjak ini torang pe harga. Karena banyak, iya. Jadi faktor utama yang mempengaruhi fluktuasi harga pangan antara lain perubahan iklim. Dapat mengganggu produksi bahan pangan. Kalau katu dia rusak-rusak tu depe tanaman, bagaimana? Dia panen, ada juga orang yang gagal panen. Gagal panen. Oh, ya. Bukan cuma rica, padi di mana-mana juga. Apalagi sekarang kan cuaca, po Utu kan pe rumah itu kan masih pe sawah. Biasanya dong bilang tu, biasanya sekarang so musim tanam. Nah. Mar, ya, dapa lia, sedang pajeko belum, sedang sisir belum, ya, masih ada terlambat. So itu mungkin so, ya, betul no. Ini Utu kote ada paing. Itu mungkin salah satu penyebab, iya, penyebab ini melonjaknya harga beras. Banyak tu tanah-tanah, apa, tu ladang-ladang, sawah-sawah itu yang biasanya dia so musim tanam, iya, mar belum dapa, belum apa, belum tanam. Tu laeng-laeng kasiang, so batanam serta tasandiri. Ya, Burung-burung cuma da bikin abis. Lantaran dia tasandiri da batanang. Iya, betul. Tikus-tikus, hama. Tikus-tikus, so 31 menit. Oke, torang mo dengar dulu informasi. Kemudian Utu deng Tin mo baca SMS WA di 082195835080. Yuk. Kemudian di apa lagi? Di YouTube. Di YouTube dan di FB. Oke. Torang pe topik, fluktuasi harga pangan dan kebutuhan pokok. Iya. Oke. Yuk. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado di acara Baober. Iya. Selamat pagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia dan mendengarkan dan menonton acara Baober. Saatnya Utu deng Tin mo baca komentar, saran, masukan Anda. Topik hari ini, fluktuasi harga pangan dan kebutuhan pokok. Iya, betul. Silakan Anda berkomentar, saran, dan masukan tentang topik hari ini. Iya. So ada, Utu, silakan. Iya, ini ada dari Jirli. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang fluktuasi harga pangan dan harga kebutuhan pokok, apalagi torang di Sulawesi Utara. Kadang-kadang kalau dulu, ya, kadang-kadang juga cuma terjadi fluktuasi, cuma ndak lama. Lantaran torang pe persediaan bahan-bahan pokok di Sulawesi Utara masih terjangkau. Mar skarang, kalau bicara fluktuasi kan itu perubahan naik turun atau nyanda tetap de pe harga. Nah, itu terjadi tertentu yang karena suatu mekanisme. Ya. Nah, de pe skarang, ya, mungkin banyak skali tu depe tu tampa-tampa padi kata, sawa-sawa yang so jadi bangunan-bangunan. Mungkin itu yang terjadi fluktuasi. Terima kasih dari Jirli. Ini selamat pagi, Baober, Om Utu dan Tante Tin. Pagi. Paling span. Yu. Talaud, Lirung ujang siang malam. Update harga di Lirung hari ini dan besok, tomat 25.000 per kilo, tomat besok 28.000. Rica 95.000, besok 100 kata. Oh, so ada depe harga, harga-harga. Dari Pak Yusti di Pasar Lirung. Oh, Pak Yusti. Batanam di polybag. Dulu torang tahun 80 sampe 90-an, samua pete di kintal. Oke. Nah, terima kasih. Ini ada dari Verlin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Salam kata dari Buata Atinggola. Salam sehat. Oke. Ini selamat pagi, Baober. Shalom. Kalau bicara fluktuasi harga bahan pokok, kadang kita heran. Misalnya, baru kalamarin murah, tiba-tiba hari ini nae. Iya. Salalu bagitu. Sama deng teh celup nae turun. Sama deng teh celup nae turun, kata. Coba kwa instansi terkait cari tahu. Mungkin produsen kurang bermain-main akang, dorang suka kase nae, dorang kase nae. Kalau dorang suka kase turun, dorang kase turun. Makasih. Yo. Dari Om Burs. Om Burs, ada dari Meici. Selamat pagi, Tante Tin, Om Utu. Salam sehat nih. Semoga sukses dan lancar semua hari ini. Iya, semoga panjang usia semua nih. Bahagia terus dari Meici. Ya, oke. Iya, selamat pagi. Karena so mahal ni bahan makanan dan lain-lain, mungkin karena petani so mangada tanaman nilam, kata. Nah, bisa juga. Iya. Ini ada dari Jeffrey. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Iya. Bicara tentang fluktuasi, memang katu boleh betul juga no Tante Tin deng Om Utu ada perbincangkan tadi. Dorang pemerintah so musti beking ada rahasia. Bukang cuma rahasia SIM atau STNK atau rahasia cap tikus. Rahasia le kok di apa, di pasar-pasar. Pasar-pasar. Supaya dapa tau, jangan kasiang kurang mo pigi siang mo barahasia. So bukang rahasia itu depe nama, pigi pagi-pagi supaya masih banyak orang. Apalagi kan biasa permainan-permainan harga dilakukan pada pagi hari. Dari Jeffrey. Oke. Iya. Ini dari Jefta di kebun Tongkaina, Desa Tenga. Karena harga nilam so turun, sementara harga bahan pokok so nae samua, alangkah baiknya para petani-petani nilam beralih tanam bahan-bahan pokok seperti padi, jagung, rica, tomat, dan rampa-rampa lainnya. Iya. Tanaman ini begitu panen, kita boleh langsung makan. Daripada tanam nilam so murah, kong kita nimbole makan setelah panen. Bagitu jo kang. Kong musti mo olah le kang. Musti mo olah. Jadi kalau nilam katu, torang musti, torang petani-petani nilam itu musti jumur. Kalau di zaman panen, musti jumur dulu, se kering. Beking minya lagi. Baru panggal-panggal le, musti teto-teto le. Se alus-alus. Se alus-alus, rupa kangkong mo cadang. Baru torang ramas. Bagitu. Kong abis bukang dari situ, so langsung depe minya. Belum. Belum. Biasa sama deng mo beking minya kalapa, no? Iyo. Mo masa. Bagitu sto. Tole cuma dari Ardi. Selamat pagi, shalom, Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang fluktuasi, bagimana kok nyanda mo nae, mo jadi fluktuasi itu harga khususnya barito, sembilan bahan pokok, nyanda mo nae. Banyak petani-petani so babale blakang tentang di, dorang so mo injak pece. Skarang dorang kurang lebe cepat kata injak kopleng, kopleng motor, alias jadi ojek, ojek online. Terima kasih. Iya. Selamat pagi, Tante Tin, Om Utu, dari John di Minut. Sebenarnya beberapa hal bisa mempengaruhi hasil. Iya. Dengan perubahan cuaca yang tidak menentu mengakibatkan susah for batanam dengan panen. Kemudian dari hal itu mengakibatkan petani memilih untuk gulung tikar atau pensiun. Kong rata-rata dorang pe anak-anak ndak mau lanjutkan depe orang tua pe pekerjaan sebagai petani. Karena perlu kesabaran dan kerja keras for jadi petani. Iya. Dan pada akhirnya lahan dijual dan banyak yang berubah jadi kawasan perumahan. Ya, bisa dibayangkan beberapa tahun ke depan semua bahan akan terus naik dan sulit cari tempat untuk bertani. Terima kasih, yo, bisa juga, kan? Ya, betul, no. Sekarang lebih Sudah ada tampa. Tanpa petani masih. So apa? Ini dari Kuliner Manja. Wow. Aduh, dia cuma apa ada tu kuliner manja itu? Iyo, kuliner apa itu, eh? Boleh mo rasa akang, boleh mo cicipi akang. Pagi, Ba Ober, pagi yang indah, kang. Oke. Ini tabea Ober, Tin, Utu, Tomon, cerah, Jokowi. Soal fluktuasi bapok alias bahan pokok yang nae turung sama deng hidop. Nae turung rupa alis kening yang ada catok, bukan catok, sulam. Sulam. Kalau catok itu rambu. Iyo, kalau air itu selam. Kalau dari Lisha, selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi, pagi, pagi. Salam sehat jo ne untuk samua. Sekarang samua so mahal. Mar katu kalau ada doi, nda apa-apa. Iyo, nda pengaruh. Cuma buruh harian so nda cukup depe apa sekarang, depe gaji. Terima kasih. Iyo. Dari Lisha Tampi. Dari Ive, selamat pagi, Ba Ober. Pagi, pagi. Tante Tin deng Om Utu. Apa le ini? Binatang apa tu? Iyo, fluktuasi ini da datang ini. Dari Live, selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang fluktuasi, itu so jadi kebiasaan. Ada juga yang harganya tetap. Tapi kalau harga sembilan bahan pokok, itu kan torang pe konsumsi hari-hari bagi masyarakat. Jadi itu boleh juga dipermainkan. Sebab walaupun torang apa, torang tetap cari. Depe harga tinggi mo harga rendah, tetap torang cari. Terima kasih dari Live. Oke. Oke, makasih. Terima kasih juga. Ada Herdelin Bawotong. Pagi, Ba Ober. Pagi, pagi. Tante Tin deng Om Utu bicara tentang topik, tiap hari naik turun no itu harga. Nintau bagimana ini, kang. Pidis samua itu bahan pokok deng beras. Aduh, pe mahal skali. Terima kasih. Oke, makasih. Terima kasih. Pokoknya itu ibu-ibu kalau pulang pasar, bukan tatawa, muka marah samua, bafeto. Iyo. Karena doi nyanda cukup, to? Dia nintau depe paitua, dia kira depe paitua ja bajual kangkong sto di pasar. Iyo, to. Padahal kasiang depe paitua itu so bacari doi stenga mati. Pulang kamari dia feto le. Kangkong ta da bli tadi 3.000. Eh, kong kita bli tahu, to. Iya. Bli tahu kong tu mbak tahu bilang bagini, "Aneh tu bapak tadi." Iya, kiapa? Kong kita bilang, "Kiapa dang, kiapa?" Kong dia bilang, "Dia da bilang ini tahu ini kacili, so pe basar bagini. Kong mo bagimana dang? Kong kita pe anak ta musti makang apa dang?" Aduh, iya bagitu. Kong kita cuma da tatawa. Masa ini tahu ini dia bilang kacili, so pe basar bagini? Itu, no. Aduh, memang kok Utu. Sama, barupa so ja bakalai di pasar. Kalau Tin da di pasar, kalau Utu biasa cuma di pa mas dang, Oh, iya. Lorong. Ada tu mas itu sto so 3 hari ka 1 minggu. Itu biasa dorang dang banya tu tanta-tanta lorong situ, ba apa pa dia, balangganan pa dia. Dia dong bilang, "1 minggu so nyanda dapa lia." Kong datang dia kalamaring, kalamaring pagi hari Minggu. Kong dia bilang, "Mas, kiapa kata baru dapa lia?" "Bagimana ngoni di sini? Nyanda ja babalanja, cuma apa, cuma pegang-pegang jo, kangkong ngoni so dua kali pegang, bayam so dua kali pegang, rica cuma ada angka-angka depe tas plastik." Aduh, itu kata dia mau datang kamari lantaran cuma nyanda kata babli, cuma kata da pegang-pegang. So itu kan musti kata babli. Iyo to. Apalagi mas-mas kase mo bajual pe mahal bagini. Iyo, mo jual bagimana depe harga kasiang, kang? Rini. Ini dari Marlen. Selamat pagi. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang fluktuasi, bicara tentang fluktuasi harga, nae turung harga, mar kasiang torang di pinggir Danau Tondano, nyanda pernah kena fluktuasi. Aer nae trus, nyanda pernah turung ni aer. Bagimana, kang? Terima kasih. Makasih. Dari Tante Marlen di Tondano. Iya. Oke. Selamat pagi, Tante Tin. Pagi juga. Selamat datang di era pembangunan. Fluktuasi so nae trus. Bukang cuma turung, mar nae trus kasiang di ini harga. Bagimana? Sabar jo. Bagimana le, kang? Permainan sto atau bagimana ini? Pemerintah kwa musti kwa ada rahasia-rahasia atau apa ini? Operasi. Iya. Atau ada operasi pasar supaya torang kasiang le masyarakat selalu diingatkan memang kadang-kadang ada fluktuasi. Terima kasih. Makasih. Jadi, apa? Cuma ini yang jadi masalah ini, warung-warung makan, penjual-penjual makanan. Ya, so resiko to, kalau depe bahan pokok mahal, jadi tetap depe rasa harus seperti itu, jangan berubah to. Jangan dia bilang, "Aduh, mahal kwa ini." Ya, terserah ngoni musti nae ka nyanda, yang penting depe rasa jangan sampe berubah. Jangan tu bahan mahal kong so nyanda sadap. Atau depe ukuran biasa banya so jadi sadiki. Biasa kan bagitu. Jadi tetap pertahankan itu masa memang bagitu kalau apa, pedagang, kalau bajual, kalau bausaha, ada kalanya bahan murah, ada kalanya mahal. Jadi jangan berubah dengan tu depe porsi, depe rasa, to? Iya, betul. Ini ada dari Regar. Selamat pagi, Baober. Pagi, pagi. Tante Tin deng Om Utu, minta jo ko pa warga Sulawesi Utara, tunda dulu makang rica, supaya tidak terjadi fluktuasi. Terima kasih. Dari warga Sulawesi Utara, kong nda ada rica dong mo makang. Atau boleh no, sementara makang goso di mata supaya pedis. Coba dulu, Pak Rega, iyo to, sapa tahu katu. Kalau sto mo tunda mo makang nasi, boleh, masih boleh makang rica, ya, pisang, no. Ubi, iyo to, mar kalau makang rica kasiang. Ini, selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Salam dari Oma Welmina Sumampau dari Bitung. Tante Tin, so lebih susah sekarang. So mo nae samua, so mo nae ini harga-harga. Jang lupa bersyukur selalu. Salam dari Oma, iyo, Oma. Ya, betul. Jadi torang bersyukur jo, kalau dia so nae, torang bikin bagimana, to? Mau bikin bagimana? Ada dari Pak Frans. Selamat pagi. Iyo, pagi. Baober, Tante Tin deng Om Utu. Dengar-dengar le kwa, Minahasa mo pengucapan bulan depan. No, ngoni tunggu jo depe apa? Depe harga. Bukang cuma mo kena fluktuasi, flu, pilek, demam, dan sakit kepala ini. Terima kasih. Dari Om Frans di Tondano. Iyo, sto kang. Betul itu. Iyo, lantaran kalau mo, aduh, apalagi ke Tondano, Minahasa mo pengucapan, Tin. Aduh, bukang, betul no, bukang cuma fluktuasi ini. So flu, pilek, sakit kepala, dan demam ini. Bagitu, baku sedu kata Om Frans bilang. Selamat pagi dari Lexi. Pagi juga. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Om Lexi cuma bilang, biasa. Kalau torang di Manado ini, fluktuasi nae turung harga biasa. Biasa. Paling cuma satu dua orang yang mengeluh kwa. Lantaran kasiang itu kan cuma mengeluh pa meitua. Mar kalau torang, kalau fluktuasi harga roko, so bahaya. Meitua so ja kase lebe ini. Paling kurang dua batang hari-hari. Terima kasih dari Om Lexi. Apa, harga bahan pokok nae dong mengeluh. Iya. Serta harga roko nae dong badiang. Iya. So brenti jo no baroko. Iya, to. Coba isap-isap gula-gula jo ke. Mar dorang bilang, serta itu, untuk ngana kira le gula-gula pe harga le nyanda mahal. Kurang sama jo. Ini dari Om John, selamat pagi. Pagi-pagi. Baober, Om John pendengar setia dari Pangkalan Ojek Wewelan Tondano. Terima kasih, baku dapa ulang torang di hari Senin yang ceria. Semoga jo Om John dengan keceriaan torang pe muka pagi-pagi, so bersyukur Om John hari ini akan lebih banyak penumpang. Terima kasih dari Pak John di Pangkalan Ojek Wewelan Tondano. Banyak katu pangkalan-pangkalan ojek ja badengar. Iya. Jadi, ya, semoga jo kasiang dorang lebih banyak pendapatan. Banyak pendapatan. Oke, ini ilang-ilang le kwa ini. Ini beras SPHP kata program pemerintah juga so sama depe harga deng beras di pasar. Iya. Jadi yang lalu beda jauh to, murah ini kata so sama depe harga kata. Iya, betul sekali. Apa itu bantuan pemerintah? Atau dorang beli kong dong jual ulang itu sto. Kang. Biasa bagitu. Tapi kalau dari pemerintah memang depe harga so nyanda nae. Mungkin begitu, kang. Ini ada Elis. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang fluktuasi, kalau torang di kampung, apalagi kasiang torang pe kampung jauh dari perkotaan, jauh dari pasar. Maka torang itu ketergantungan pa torang mas-mas juga oto-oto yang bajual sembilan bahan pokok. Jadi berapapun harga yang dorang mo tawarkan, torang cuma musti bli. Torang kan kurang tergantung dari pa dorang. Kalau dorang nyanda maso, aduh, torang pe kampung jauh dari pasar. Iya. Fluktuasi terasa biasa buat torang. Terima kasih dari Tante Elis di Minahasa. Iya, ada yang orang yang menganggap itu biasa. Iya. Toh, ada kalanya so itu torang pinter-pinter. Iya. Karena tong so tahu, dua hari nae, dua hari turung, atau satu minggu. Ah, kalau memang ada doi, toh, bli lebe-lebe dang. Iya. Itu baik rica, tomat, bawang, toh, Iya. kong simpang. Supaya di saat nae ada persediaan. Betul. Kalau ada doi no katu, mar kalau le cuma pas-pasan le kasiang kong mo bli banya, nda mungkin lah, toh. Ini ada dari Ananda Suryanto. Pagi, Baober. Pagi-pagi. Semoga jo penjual-penjual sembako tidak memainkan market. Jangan sampe sengaja tumpuk beras supaya harga nae. Terima kasih. Ada juga tu begitu, no. Kadang-kadang kan dorang ja biking operasi pasar, ja dapa di gudang-gudang. Dorang tumpuk. Ini beras yang kita rasa aneh. Yang susah sekali mo cari. Tu hari Jumat ya, ta nintau ini sekarang. Semoga juga tu apa, nyanda ada. So itu no pemerintah dalam hari ini dinas-dinas yang terkait, iyo tu pejabat-pejabat yang terkait dengan harga pasar. Iyo, harus dicek langsung, kwa turun langsung, toh. Jangan cuma ngoni suka operasi katarak. Iyo. Operasi pasar ngoni malas. Operasi popoji. Maitua so operasi tu popoji, so bingo lagi. Iyo to. Pagi-pagi kok so musti pigi. Lantaran kadang-kadang juga itu permainan-permainan harga dari, Utu ja lia dang kalau torang pagi-pagi pigi, pagi-pagi skali, Utu so pernah coba dang. Pigi, aduh, banya skali kote le yang so kurang tunggu-tunggu, kang. Umpamanya oto dari Tomohon datang, bawa kemari sambiki atau bawa kol, orang so mo bli itu, dong mo borong-borong itu. Bagitu kote, kang. Mar iyo so bagitu katu dorang bilang, ini katu dorang untuk dorang pe kehidupan. Dorang bilang untuk makang hari-hari. Utu bilang, "Bagimana ngoni? Ngoni bajual nasi kuning untuk makang hari-hari." Ada makang. Jual nasi kuning. Oh, kasiang ini kok torang mencari untuk torang pe makang hari-hari. Mar bajual nasi kuning. Mar iyo so bagitu katu, kang. Ini, selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Tentang topik, bicara tentang fluktuasi harga pangan dan kebutuhan pokok, apalagi torang ibu-ibu, toh. Torang ibu-ibu kan biasa di dapur. Ya. Coba kok tu sisa-sisa rica, sisa-sisa tomat, atau goraka, torang cucu ka sana di pot bunga. Kita begitu, no? Kalau ada tomat busuk, langsung mo lempar begini, Utu. Iya. Ini Ibu Peggy, kita biasa bagitu. Oh, dari Ibu Peggy ini. Ibu Peggy kita biasa kalau abis dang, kalau ada satu, apa ini, bukan satu batang kok, satu batang goraka, dia langsung tu cucu. Apalagi kan musim ujang. Iya, cepat sekali. Cepat sekali, apa, jadi dia. Terima kasih, itu cuma saran dan masukan ya, ibu-ibu. Oke, dari Ibu Peggy. Terima kasih. Dengan apa, pake apa kata, polybag kok boleh? Heeh, dia bertumbuh itu. Polybag lah itu bagus katu itu tuh hari apa, umpamanya nyanda. Kalau memang so nyanda ada tanah kosong, ada lahan untuk mo batanang, pake polybag juga boleh. Iya, cepat. Apalagi betul, no? Apalagi musim ujang. Ujang begini. Ini bailang lagi. Selamat pagi dari Meisin. Selamat pagi, Baober. Meisin. Tante Tin deng Om Utu. Beda deng vetsin berarti. Basudara, sudara. Baku sedu katu, ne. Ya, kalau nyanda le baku sedu bagaimana? Cuma mo bilang, kalau Meisin mo bilang, torang kasiang ini penjual sembako, warong dang. Ya, kadang-kadang juga cuma ja baangka-angka dari pasar. Apalagi kalau beli tentang tomat. Tomat kang itu kalau dia so rusak, ya so stenga mati. Mar banyak juga yang bilang, "Kase murah jo kok depe harga," lantaran kan so mo busu. Daripada busu, dong bilang. Mar tetap itu hukum ekonomi. Kalau torang mo kase turung tu harga, bagimana dong so mo, tu laeng-laeng penjual laeng so mo, dong so mo marah. Jadi busu jo kalau busu, apa boleh buat? Pedagang kata di Karombasan. Terima kasih. Busu kalau busu. Iya, ya. Mar harga memang bagus betul, kang. Kadang-kadang juga tu kol, dang. Iyo. Untuk lihat, udah dong, iyo, so busu, kang. Kong dong kupas-kupas dang itu. Mar harga tetap berapa 1 kilo? Oh, bagini. Karena itu kan harga musti sama. Iya, stabil. Misalnya, torang dua baku bajual sebelah. Tu kol harga 10.000, ta so jual 5.000. Tu satu so mo marah. Iyo, betul no, ini Meisin bilang. Iyo, katu ada katu begitu. Itu no tu depe hukum pasar juga, kang. Ternyata katu itu hukum, atau hukum pedagang itu. Pedagang dorang. Nyanda katu apa sama. Oke, ada Yola. Iya. Yola Pingkan. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang fluktuasi, ya biasa-biasa jo kalau torang. Yang penting ada rica, minya, deng garang. Sudah itu, so selesai. Terima kasih. Yang penting ada makan deng bersyukur, itu so gaga. Pagi Om Utu, Tante Tin, selamat baku dapa lagi di Baober. Yo. Menjelang pengucapan Minahasa, bahan pokok so mulai naik. Beras dari 12 per liter, so 13.000. Bawang cabu dari 5.000 per ikat, so naik 10.000. Oh, bawang so bersih dang. Iya. Cuma empat batang, lima batang bawang merah. Dan bahan pokok lainnya naik drastis. Jadi Dinas Pasar harus adakan sidak sebelum pengucapan dan mo ingatkan dalam merayakan pengucapan Minahasa, rayakan dengan sederhana jo. Mengingat anak-anak pe perlengkapan sekolah yang harus diutamakan. Pengucapan tanggal 13 Juli kata. Oh, 13 Juli dang. Sekolah tanggal 14 Juli, ajaran baru. Makasih. Oh. Makasih, Ibu Grace. Siap-siap ngana, Utu, ngana Minahasa. Sama deng ngana le dang. Dia ada apa no? Mar butul Ibu Grace da bilang, mo beking katu pengucapan. Iyo. Torang beking jo secara sederhana. Kalau nyanda ada, nda usah bapaksa. Iyo. Kalau nyanda ada, pi pasiar jo pa orang lain. Nanti ngana pulang sekitar jam 8 malam. Jang lupa babungkus. Utu da bilang pa maitua, bagaimana torang kalau pengucapan? Tong pasiar, masuk gereja, kong pasiar. Pokoknya torang so tulis di buku. Pertama torang pigi di jauh-jauh, umpamanya pa Tin di Binangun. Habis itu torang sisir kemari. Kalau kita nyanda bekeng? Ah, torang pi singgah jo pa Bobi di Tomohon. Pinter-pinter jo kwa. Nyanda usah bapaksa kalau nda ada, to? Paling tu pendengar bilang, "Pe botu le ngana, Utu." Iyo, baru mo bilang te mo pasiar, ngana so bilang nyanda mo open house. Oke. Ayo. Waktulah yang memisahkan kita. Sekian Baober pagi ini. Terima kasih kebersamaan Anda yang so badengar di radio kecil dan radio besar, di RRI Digital, di streaming RRI Manado, dan di YouTube dan di FB. Ya. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Ya. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.